Adam Don Marley pini bangke rongkiar plus ini lida rongkiar anongan pale dun po pulo kado ko so labake dontung tari karni towar mate towar ke pangkhirasai rongkiar penap ke rongkiar la so posi towar kadu kabe ahem tin mate ahem tun tin sitame adon tin pustame rong isi thur bak pen ke pangkhirasai ke klem lake sari tarik arni he rongkiar pulote chir pensi donanji laso mathasi rom si pelang pen ke pangkhirasai sitame deng ponlo mairam rongpiaro so kadam dan mali tum ni bangke rongkiar lo lasi ni sitame non kidun bojo ningkan esek pene phong weji mati di lasi ni sitame dun momlo no ang paklangon so la bangke gangbura mate rongsar ahem lo la bangke dake sorlo tum det si dopo sopin sotum bangke red la bangke wo atona phai bang ko anma jon ko anma ke wan la so mate eton pen lin ko andoma la so wo kilin no la bangke aton tin kusitame milik tomarong cepat hik lake adha kg pen ake kom ake det nanji so cepat hik do lasi la arona teng pen chok chima laso kilin mate komasi wo aphai mate alina phai ke ongma laso kelakha lasi lagange non bange wo aphai ke enlo don tin pustame api jon mate aloi jon don tin pustame la bange wanang po pustame alina bange adha ichi pen ake kom la bange wanong le pusi don tin same parai lo la henlo pini ke thaji ahan vel la joni la henlo pini ke thaji ahan ve ilitum akhai ko pipot si rongker klem nang kop ma la bange tin stame chini lake ningkane sek choklen me chodam me ji phan mate ajada saile choklen pusitami damphun kangphun me ji phan naso phansi rong roop ke paklarji lapen ason tin kang me klem sitami klem me dam me naso ahir jumi kachohang lake lasi ilitum akhai las pusar pisar ilitum pusar pisar pen stame nang klem bom bang bom si non an stame ilitum akai an sitame ili lason thak si ipi potom mejasi ilitum stame thekdun longhor lo pen ilitum sitame monofi stame laso teng pen langdon si ilitum sitame laso teng si klem dunang ko anipena bang pu sitame langdon pen Charlie dunang po ilitum sitame itharom bang chupalir vedat nang po anipten sitame ke Charlie dun kenang so hai bang ke the ilitum makhai ke kadu kabe pen project aposi sitame itharom bang ke chupang bo nang anipten bang pu sitame athe ilitum nake plang ho karbi pugechi puten pusitame ilitum ke jorkli phejo pensi nang man lo so non ban ke la ke rong sar kimi mate diuri pustame ke sar ban ke thurun edet lo la so posi
alang li soposi kedeng lo aposi la pen perangke positame akimi kelar tu aposi alang li tumpan karcho la don tum non bangke kecuang deng lo lu cebak ayat pen non bangke han che hor bom lo so non bangke adon phaya ok kaceron lo lage adon tin kusame adha kg sansi ceron pondo so la bangke ningkan isi pen kon si poisa ke parama la pen kon si ciruma laso aphai laso ke thano la bangke
So jerpo like comment bang ke tingne igrin hoi lapen channel bang akimilang pulote subscribe pekta anso se pache thangji lapen anso se nili panta angsong nange pon thekji phan cherap seroi lana tangte pinia video bang ke lapan se kang tonlo kadobe panta kardong lapen dome thak me kadobe panta pan se kang ton kardong